Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenappamaddino. Bhuñjitvā yepi me sattā vibhavā muttā hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃ va imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathūpare. Samādhupekkha bojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Pahūtavaggo bhavati. Vippavutto sakāgarā, bahūnaṃ upajeevanti, yo mittānaṃ na dubhati. Yaṃ yaṃ janapadaṃ yāti nigamerājadhāniyo, sabbattha pūjito hoti, yo mittānaṃ na dubhati. Nāssa corā pasahanti, nātimaññeti khattiyo, sabbe amitte tarati, yo mittānaṃ na dubhati. Akkuddho sāgaraṃ eti, sabhāya paṭinandito, ñātīnaṃ uttamo hoti, yo mittānaṃ na dubhati. Sakkatvā sakkato hoti, garu hoti sagāravo, vaṇṇakittibhato hoti, yo mittānaṃ na dubhati. Pūjako labhate pūjaṃ, vandako paṭivandanaṃ, yasokittiñca pappoti, yo mittānaṃ na dubhati. Aggi yathā pajjalati, devatāva virocati, siriyā ajahito hoti, yo mittānaṃ na dubhati. Gāvo tassa pajāyanti, khette vuttaṃ virūvati, puttānaṃ phalamasnāti, yo mittānaṃ na dubhati. Darito pabbatāto vā, dukkhāto patito naro, chuto patiṭṭhaṃ labhati, yo mittānaṃ na dubhati. Virūḷhamūlasantānaṃ, nigrodhamiva māruto, amittā nappasahanti, yo mittānaṃ na dubhati. Etena saccavajjena, sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena, sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena, sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ, sabbadukkhavināsake, sattadhamme ca bojjhaṅge, mārasenappamaddino. Bhuñjitvā yepi me sattā, tibhavā muttā hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ, amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ, anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃ va imaṃ mantaṃ, bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathūpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.